nonton Hujan Bulan Juni. Kayak apa ya filmnya? Penasaran nggak Mbak? Gue sih penasaran karena ngeliat trailernya kayaknya sih keren. Nah, reviewnya kayak apa nanti setelah kita nonton. Dah. Sakura itu mekar di awal musim semi, kemudian langsung gugur. Seperti Ronin yang dipenggal kepalanya oleh samurai yang dihianatinya. Tapi Sakura nggak pernah berkhianat. Jadi aku Sakura atau Ronin. Saat ini dia ini sepupu aku. Sarwono. Sarono! Dia cemburunya enggak kalau kita ikut? Mudah-mudahan. Tidurlah. Atau ngana mau tahu asal usul ganti nama? Biar opo. Biar ngana yakin yakinnya kalau Pingkan bukan Jawa, dia Manado. Tak ada yang lebih tabah dari Hujan Bulan Juni. Dirahasiakannya rintik rindunya kepada pohon berbunga itu. Tak ada yang lebih bijak dari Hujan Bulan Juni. Berarti sekarang tugas kamu yang bikin Katsuo takut, Sar. Itu bukan tugasku, itu tugasmu. Hai, kita baru aja nonton Hujan Bulan Juni. Kopi gimana? Seru, romantis. Gue jadi pengen apa ya, baca puisi deh, baca puisinya. Penasaran nih Mbak? Ah, itu gue bakal kepoin lagi sih nanti. Cuman yang jelas kita bakal review di channel YouTube Review. Hai, Dreamers, balik lagi. Oke, welcome back to Ring Channel. Kenapa harus nonton? Bareng gue lagi Jemput Hartini. Dan kali ini gue bersama Poppy. Boneka Poppy. Kita mau review film favorit lo. Iya banget. Iya banget kan? Iya, ini film kece banget, diangkat dari novel. Judulnya Hujan di Bulan Juni. Sinopsisnya dong jelasin, Hujan Bulan Juni. Jadi Hujan di Bulan Juni itu cerita tentang antara Sapardi muda bersama seorang perempuan bernama Pinkan, yang dia itu merupakan mahasiswa sastra Jepang. Mahasiswi sastra Jepang ya, dia dosen ya. Dia dosen. Jadi Fellow ini sebagai Pinkan, dia berkesempatan untuk S2. melanjutin sekolahnya di Jepang. Dan Sapardi sendiri yang si punya cerita diperanin sama Adipati Dolken sebagai Sarwono. Iya, benar. Sebelum si Pinkan ini pergi ke Jepang buat belajar, Sarwono dapat tugas ke Manado untuk kerjasama Sama antropologi di universitas sana. yang ada di sana ya. Dan dia membawa Pinkan sebagai guide-nya. Gue ngerasa ini emang namanya juga semi biografi sih kalau gue ngerasanya. Jadi kayak emang perjalanan hidupnya Bapak Sapardi diceritain di novel, di puisi ya yang dikumpulin jadi novel. Betul begitu? Iya, jadi itu awalnya puisi, kumpulan puisi, terus diinterpretasikan ke kisah hidupnya Sapardi sehingga jadilah sebuah novel baru. Oke. Mungkin satu poin bagus juga sih karena puisinya itu ditulis di sisi visualnya itu. Kita kan agak susah nyerna puisi kan kalau cuma didengar dibanding dibaca. Jadi dia tetap kasih tulisan di situ. Itu bagus. Manado. Jadi ada Jakarta, Manado. ada Manado, ada Solo. Gorontalo, ada Solo. Dan pas di Manado dan Gorontalo ini di sana tuh diliatin banget kalau in Manado tuh keren, Gorontalo juga keren. Kayak tempat-tempat tersembunyi yang orang nggak nyangka. Kalau yang gue suka dari film ini adalah genrenya drama romantis, tapi gue nggak tahu sih ya, mungkin nggak semua orang suka juga, tapi gue nggak ngerasa bosen. Gue cukup terwakili oleh dialognya yang bagus juga. Sederhana tapi menyentuh, asik. Salah ngomong gitu. Sederhana menyentuh. Itu sih yang gue suka, juga banyak landscape. Dan ditambah sama keindahan Indonesia yang kayak, wah gila, gue cinta negeri ini dan gue cinta karya sastra negeri ini. Oh my god, antara baca kopi. Apa yang lo nggak suka dari film ini? Yang nggak suka efek ngagetinnya gitu, tiba-tiba di Jakarta, tiba-tiba zerot, langsung di Jepang. Nggak cocok aja untuk puisi romantis ini, kayak itu terlalu efek yang mengejutkan, kayak
Cuman kalau gue berpikir kan banyak time lapse ya. Iya. Ada yang bikin kayak di situ ada mimpinya si Nah, Pinkan. itu. Gue ngerasa ini kayak interpretasi dari sebuah perjalanan. Nggak tahu sih, mungkin iya kayaknya perjalanan panjang, banyak kejadian dan mungkin diluapinnya pakai time lapse itu karena kan jalanan waktu gitu. Kalau gue mikirnya ya time lapse. Kapan kita ke Jepang? Ayo, nggak tahu. pengen kuliah. Ya itulah hubungan percintaan drama romantis dari Hujan Bulan Juni. Skor buat film ini 90. Gue sih suka dari filmnya, tapi kayaknya gue akan lebih berasa kalau gue baca puisi-puisinya kali Iya, ya. Jadi saat ini gue mau kasih nilai 8. Terus jangan lupa di komen, di like juga pastinya. Nanti diomelin sama Poppy. Iya. Jangan lupa di subscribe juga. Kunjungin juga website kita di rim-tv.com dan di Instagram kita di rim.tv_id dan di websitenya Rim ada salah satu analisis puisinya Sapardi juga. Oh, Dari salah satu puisi yang dibacain di film tersebut. oke. Sampai jumpa di review selanjutnya. Dadah. Dah.